Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguh tanyoe nyoe milék Allah, dan bak Allah akan tawoe bandum. Menyikapi hai lawét nyoe teuntang virus COVID, virus corona, nyang mana ulôn tuan nyoe teungoh na di perbatasan Singapura deungon Malaysia, deungon Johor. Dan mulai uroe nyoe han jeuet tamong ureuëng lé keunan u Singapura dan han jeuet teubiet ureuëng Singapura keunoe Malaysia. Dalam hal nyan keu geutanyoe muslimin muslimat, lagée geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geuyue peukekal droe teuh berwudhu, minimal geutanyoe beuna dalam siuroe simalam taseumbahyang limong boh watée deungon wudhu nyang sempurna. Kemudian dalam keuseuharian seulaén seumbahyang beuna dalam wudhu. Dan perbanyak lé geutanyoe membaca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Dan taperbanyak kheun, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nyan tabaca lheueh asa dan lheueh suboh, taulang-ulang tujoh goe bak, taulang-ulang tujoh goe, fa in tawallau, sampai habéh. Meunan cit taulang-ulang wa qul ja tujoh goe, tieb lheueh suboh dan tieb lheueh asa. Cuman dalam hal nyan pun tieb uroe geutanyoe, sebagaimana geupeugah lé sidroe ureuëng nyang saleh nyang meureumpok-meureumpok ngon Rasulullah, tabaca tieb uroe surah Al-Maun tujoh goe. Dan bagi masyarakat Aceh pada umumnya, mandum lé geutanyoe, tamai lagée geuramai lé nek-nek geutanyoe awai watée meuwabah nanggroe deungon peunyakét taun. Watée meuwabah nanggroe deungon peunyakét taun, geubaca wa qul ja, geubaca laqad ja, wirid rata-rata meulasah, rata-rata dayah. Nyoe meunan cit. Mari sama-sama lé geutanyoe taberdoa, tazikir, tameuseulaweuet, dafa bala. Khusus di nanggroe Aceh Darussalam, pada umumnya pat mantong na muslimin dan muslimat. Sekian, moga taamai lé geutanyoe bersama. Lagée nyang ka geuamai lé nek-nek tu geutanyoe dan ulama-ulama geutanyoe jameun-jameun dilée, untuk tatulak bala peunyakét taun, untuk tatulak bala virus-virus lawét nyoe nyang cepat that menyebar. Semoga Allah Subhanahu wa Taala melindungi geutanyoe banmandum dan selamat iman geutanyoe banmandum. Amin. Amin ya rabbal alamin. Óh nyoe mantong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.